Semudah. Arni 28 March 2024 Arni bitung ring thama APLC Presiden Ajit Timung press meet kani along BJP local committee BJP yan angbong ke bohong dot polam alang di press meet kani long pangdak lo asi alang di kapangdak alam ke lake ahok kali ate hala soal ni nilitum anthor local community mate pia sangdang angkang along isi tu program ketik do isi tu program ketik along itu BJP local community pentu program dambom mahut alang di jisong dia bang kangri kangkrang lapen alang itu ada APLC tu cirum si lapen planning pamit sedak nang donasi itu meeting do bang mahut alang itu nang phun lah latum alat cirong rang pen asi ang turun funsi alang itu dak meeting dori dak mai dori ason si nang fusi alang itu nang phun lasi ahok pe halo alang digapak lang bangke bibi hian je bohong dut amat latum pini alang di song beto apuria adon ataman ke di APLC nang mas na lepo lake ahok lo alang litum ke damtang election ahota APLC nang se ceram dun apenon ahot nang caparan nuncot lasi alang nitum ke ahok pet ke APLC lasi alang nitum lason cini nipin pen mati thang cini nipin person alang nitum cini nipin nong ju phan ke pen mangi athe alang li tum polo lake CM phansia nong ke jolo lapen dak local committee BJP tamara anong ke jolo lasi moi thang ke bang hilang an asai long kerason nong nuju jadi pan alang di jitim bunga pansa pacinu lo kasi alang ditum apurial mati jirsong be tum apurial manda alang ditum jongjung pansa me kirab de galilo athang manta alang ditum akorti sodet musame CM himban ke rap olonane China chungadam aphan pasame alang ditum ke bang ada manta tangga paisa maharam olo ani sihata alang di korti ngacok phanta alang di phanta rap long lo CM sar hinten anparta kisukun e phanta alang di phanta rap long lo lapen kijun alang katora du pusipu asai kedamtang hosame ring akote phanta ring dapiang lo rasi ason cini nepin pen alang ejit mu ngapang dak lage ditum local committee hementa pendam lo rasi non phai ngap an bangke angli cini nepin sona pang dak ta pele phan joni lo kasi ahok peralam bangke alang ditum ke tiram tangta emisilation ta APLC mansi eklempi tapen non aphong ta ditum BJP atur long ta atur program ta ratum si kangriang ka pen alang tum atoi ni pen a group pen si nang pidin lo kasi ditum BJP tum lagi pidin li atung apak lang BJP tum si pidin tu kita ditum nang pulo gori itu lo marli tiga cok nang tumta nang tua parti do ditungan ditungan parti ceklem rem nang kusi ditung pulo sita alang tum kalke jingri kangri kangkrang kasi kangri kangkrang pasi nang klem si alang tum nang pidin do kasi alang tum areng suolo pusi jipu heng olo pusipu nili fansi nemen jongdong bison ro hangke than bang inut alang li phan sabret tu asi nili alang li thai odong ta ot nili sap long le theng long le athi alang di kangri kangkrang kacap cak market tap ya fru re ramat ang li asap tu ang sport de kok laso posi alang di pan ke theng kecok posi tapak lang laso lasi lason thang kini ni pin pen tapak lang kap mat de ke tham ta ba bang ke ahok lo ni si kedam tang 28 ni alang tum kibalo lage hala ni tum tu BJP local committee pen toda mamahut lasud alang tumbang kangri kangkrang pen lapu nang tengkeng lo amara ge meeting keng lapu lam than mamahut pen si hala jirsong ko bangke mane video na record don lo amat lapu alilang pula video mobile bang anon dad lo mobile anon dad amat si lapu
bilet picok lo la antok bilet tung bangke angga lang tung bangke kaplek si dak itu mana pabon tablo asih lagi milik tempat korek la bangke kondem lo itu local committee hin benta alang tung ke lagi APSLC kedam tang benta APSLC abli non la BJP along bangke la tung ke la election hut alina ke anu hansi la sum nang ke claim lasi alang tungke apang benta lason jusame ali bangke alang teman rabom ipon bom lasi noni prang benta bangke itu local committee benta lapon tekelo lason bangke la nong nang keju lason bangke ni tenta cadun lapan CM phanta nune hinono ke pula lason bangke ni tenta arju pon nune lasi itu ngala kondem lo lapan pinrem pon lo alang horaraki ko pine ali besonte la bangda isi alam non bangke parti ta isi wet kali nitung la BJP tum nitung torolong si alang tum kangli kangkang ame thanga abang da sab chagun isi titrep lason lase akun itu masih nangke theng di parti isi wet si kace theng lage ahok ali lage lam kabunai kata teden si acing lo lasi dak kantor local committee BJP long angka api asalong bangke ason along doge wan juno pen ban pende BJP abuti komret bergali dake BJP abut ke kam thuji an thuje kam si la pen dake non ko ke intang thing si dolang lasi ason atum keklem tap ake dak atum ke koi tagote tapen chini pame komasi nang kera berman itum pinian tadak chini thong rong asor kado kabida chini thong komasi nang kerap kisugun trophy to view towar me lang posame non ke dobom ACM sibang ang pibom ako laga chini pame lasi dak non hanthor PS angkang sanom kelang yi sonda BJP si hyper meji lapen non ta intan kris do dan jum ta jum je lason kapai tak thap posame jum ta jum je Itum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.